See oled sina. On palav päev ja sa ostsid mõnusa jaheda joogi. Jõid ära, prügikast. Viskad ilusti pudeli prügikasti. Prügi sai õigesse kohta, kõik on hästi, elu on ilus, eks? See pudel on ju ikka veel alles. See, et ta on sinu silma alt ära viidud, ei tähenda, et ongi probleem lahendatud. Mis pudelist edasi saab? See on plastikust. Tead, mis plastikuga edasi juhtub? Et sul tuli meelda, et jah, plastik ei lagune ju peaaegu üldse. Ehk siis see pudel on kuskil ikka veel alles. Prügimäel, metsaal, ookeanis, täpselt ei tea. Aga ta on seal aasta pärast, 10 aasta pärast, pärast sinu surma, isegi pärast sinu lastelaste surma. Mis kõige hullem, ta natuke laguneb ikka. Ta laguneb mikroplastiks. Need on sellised pisikesed osakesed, mida silmaga ei näe. Selle söövad mikroorganismid sisse, sealt lähevad need järjest amps-amps-amps-amps mööda toiduahelat üles ja näiteks jõuavad lõhekehas sinu toidulauale. Ilmselt ka siin sees on mikroplasti. Väidetavalt me sööme nädalas sisse umbes 5 grammi jagu mikroplasti. See on umbes sama palju kui üks pangakaart. Ja asi ei ole ju ainult sinus. Mõtleme natuke üldisemalt. Siin on meil auk. Siit me kaevame välja ressursse. Naftad, kivisütt, rauda, vaske, kulda, alumiiniumit, uraani, mida iganes. Siin on meil tehased. Siin me toodame. Siin elavad inimesed. Siin me tarbime seda, mis tehasest tuleb. Ja see siin on mägi. Prügimägi. Siia jõuab enamik sellest, mis me tarbisime. Siis on isegi hästi, kui prügimäele jõuab. Halvemal juhul läheb see otse merre. Kas teadsid, et keset vaikset ookeani on hiiglaslik ala, mis on täis vees hõljuvat prügi? See on 3 Prantsusmaa suurune. Igatahes, mida rohkem siit august kaevame, seda suuremaks prügimägi kasvab. Aga nüüd see auk. Mis sa arvad, kas ressursse, kütuseid, metalle on seal lõpmatult? Ega ikka ei ole küll. Ühel hetkel saavad need lihtsalt maailmast otsa. Nafta saab otsa, mille peal sõidavad meie autod, laevad, lennukid. Naftast on tõenäoliselt tehtud ka see pudel. Meil siin Euroopas on juba mõnede tähtsate ressurssidega kitsas käes. Võtame näiteks haruldased muldmetallid, mida on vaja arvutite, telefonide, telekate, autode, lennukite, LED-valgustite, ühesõnaga igasuguse kõrgtehnoloogia valmistamiseks. 90% teatud haruldaste muldmetallide toodangust tuleb Hiina rahvavabariigist. Ja kui Hiina ühel päeval neid materjale enam müüa ei soovi? Igatahes, see siin pildil on see, kuidas maailmas asjad käivad. Kas saaks ka teisiti? Kunagi oli teisiti. Esiteks, vanasti inimesed ei raisanud nii palju. Kui vanasti tapeti loom, siis kogu looma keha kasutati ära. Liha söödi ära, verest ja soolikatest tehti verivorsti, sarvedest ja luudest tehti igasugu esemeid, nahast tehti saapaid ja rihmu. Kui vanasti läks midagi katki, siis see parandati ära, mitte ei ostetud uut. Teiseks, vanasti me ei osanud valmistada selliseid sünteetilisi materjale, mis looduses ei lagune, aga samas eritavad mürgiseid aineid. Kui näiteks taldrik läks kildudeks, siis see oli lihtsalt savist tehtud, võid killud ära visata, savi ei mürgita, ta lihtsalt on või laguneb lihtsamateks osakesteks, mida loodus saab uuesti kasutada. Olgu, no nüüd meil on plastik ja ei no ega siis ei saagi enam midagi teha. Reostame edasi. Ei ole nii. Kujutame nüüd ette natuke teissugust maailma. Kaevame midagi august välja, toodame ühe pudeli, tarbime ja wow, kasutame seda uuesti. Ja siis uuesti tarbime ja kasutame seda jälle uuesti. Või elektroonika. Tead, selle telefoni tegemiseks on kasutatud haruldasi muldmetalle, nagu näiteks lantaan, neodüüm, ütrium ja terbium. Pole neist kunagi kuulnud? Seepärast nad ongi haruldased muldmetallid. Kui neid kaevandatakse, siis jääb tavaliselt alles nii mürgine ja radioaktiivne maastik, et ükski hing seal elada ei saa. Aga äkki ei ole seda reostust vaja? Miks me viskasime selle vana elektroonika sinna prügimäele? Võtame sealt need haruldased muldmetallid välja ja teeme sellest hoopis uue telefoni. No olgu, ümbertöötlemisel natuke kadusid tuleb, midagi peab ikkagi kaevandama, väike prügimägi tekib ikka, aga palju, palju väiksem. Ja seda, mida ma välja pakkusin, nimetatakse ringmajanduseks. Sest ressursid ei tule mitte maa seest ja ei lõpeta prügimäel, vaid materjalid on pidevalt ringluses. Seda esimest mudelit, mida me vaatasime alguses, nimetatakse lineaarmajanduseks, ehk
Materjalide teekonnal on alguspunkt ja siis ta läheb sirges joones ehk lineaarselt lõpuks prügimäele. Aga ringmajandus on majandussüsteem, kus üritatakse materjalidega võimalikult keskkonnahoidlikult ringi käia ning suunata kasutatud materjalid uuesti ringlusse. Üks näide ringmajandusest on pandipakendisüsteem. See käib nii, et kui sa ostad poest näiteks pudeli limonaadi, siis sa maksad limonaadi eest pluss pisike summa panti, jood limonaadi ära ja kui sa tood pudeli tagasi automaati, saad pandiraha tagasi. Samamoodi saab pandikarbis tellida koju süüa või osta festivalil putkast panditopsiga juua ja pärast viid pandikarbi või topsi õigesse kohta, saad raha tagasi. Need pandipakendid korjatakse kokku ja kas pestakse ära või siis suunatakse ümber töötlemisse. Nii et sinu pudelist võib saada näiteks uus pudel või vaip, jalgpallisärk või tolmuimeja kott. Oluline on, et ta läheb ringlusse. Niisiis, kuidas vähem raisata ja reostada? Sordime prügi, väldime üldse prügiteket ja suuname võimalikult palju materjale ringlusse, nii hoiame planeedi elamiskõlblikuna ja loodusvarasid jätkub ka tulevastele põlvedele.